Красноармейски районне йӗркеленнӗренпе 82 ҫул ҫитрӗ. Ҫитӗнӳсемпе тӗллевсене палӑртма Трак енсем чаплӑ уява пуҫтарӑнчӗҫ. Надежда Александрова корреспондент каласа кӑтартать. Савнӑ 20 Трак ен ятлӑ уява Раҫҫейри экологи, Чӑваш Енри амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкне халалларӗҫ. Пухура малтан ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. 2016 ҫул пирӗн Красноармейски ялӗшӗн, районӗшӗн пӗтӗмӗшле япӑхах иртсе каймарӗ тесе калас пулать. Яманак ялӗнче фельдшерпа акушерство пункт ҫуртне турӑмӑр. Шетмӗ тӑрӑхӗнче ҫулсем сартӑмӑр. Унсӑр пуҫсӑр пӗвесем тунӑ ҫӗрте ӗҫсем туса ирттернӗ, ял урамсене илемлетес енӗпеле ӗҫсем пулса пынӑ. Красноармейскисем ырӑ пуҫарусене малашне те пурнӑҫласа пырасси куҫкӗрет. Пӗлтерӗшлӗ объектсем кӑҫал та хута яма палӑртаҫҫӗ. 82 ҫул хушшинче питӗ нумай тунӑ эпӗ сире паянхи кун вӗсем ҫинчен чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ӗҫсем пирӗн малаллах пулса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр район шайне ӑна пирӗн татах та хитререх, мӑнаҫлӑрах тӑвас тесе ӗҫлесе пымашкӑн. Ҫавна май паянхи кун нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ӑна тумашкӑн пире республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев та нумай пулӑшса пырать. Вот ӗнер кӑна кӗтӗмӗр эпир пире тата миллион тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ Исаково школьне, школӗнчи спортзала ремонт тумашкӑн. Ҫавӑн пекех паллӑ уже населенный пунктсене илемлетмешкӗн, благоустройство тумашкӑн, дворовой территорире детский площадкӑсем тумашкӑн ҫӗнӗ федеральный программа пур. Вот ҫав программӑпа пирӗн района тепӗр 3 миллион укҫа параҫҫӗ кӑҫалхи ҫул. Район историне ҫыракансем, паллах, ӗҫ ҫыннисем. Паян Трак енсем хӑйсен пултаруллӑ поэчӗпе Юрий Сементерпе тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Унта Элли Юрьев ӳнерҫӗ ҫуралнине те манмаҫҫӗ. Улшӑнусем куҫ умӗнчех пулса иртрӗҫ. Район аталанса пырать, теҫҫӗ ӗҫ ветеранӗсем. Эпир кунта килнӗ чухне, паллах, Красноармейскинче кунта йывӑҫ ҫуртсем анчах пулнӑ. Пӗр шкул пулнӑ та, пӗр клуб пулнӑ. Ҫавӑнпалан та пире Красноармейскине районне, Трак центрне малалла аталантарас тӗллевпе нумай вӑй хума тиврӗ. Паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗ вӑл газ уҫлакан станцине тума, пирӗн районта тума эпир ыйтнипе кӑна тума пуҫларӗҫ те унпалан питӗ хытӑ ӗҫлеме тиврӗ пире. Вӑл халь ӗнтӗ паллӑ, вӑл пӗтӗм республикипех газ тивӗҫтерет. Уявра ӗҫре палӑртнисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Зинаида Григорьевӑна Красноармейски районӗ умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медаль парса хавхалантарчӗҫ. Ыттисем Хисеп грамотисене тата Тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята илнисене те ҫак кун саламларӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендийӗсене тивӗҫнисене те палӑртрӗҫ. Уявра вырӑнти сцена ӑстисем концерт кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех ал ӗҫ мастерӗсен куравне йӗркелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Юрий Васильев.